Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏара хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ Абаза район арыпхьарали культурали аунашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Быщымта бзита, Земфира. Рахӏагьи бзита. Земфира, абар апхьара сквш дукӏгьи йалшвыргатӏ хӏхӏва хӏауашзапӏ, ауи ашӏырхъа бжачкӏвынквакӏ гӏанхатӏ, ауаса айхӏара ауысква зымгӏва йалшвыргахьатӏ, ОГЭ-зтынгьи, ЕГЭ-зтынгьи ауатгьи швырхъысхьатӏ. Сыздырума, гӏапсарата, баргвырата кӏара шванйама, ауи сынчӏва шӏыцра кӏара алазма, анабачва йшпарбауа, апхьагӏвчва баргвыта йахъысма? Ауат ахабарква зымгӏва араса тӏакӏв хӏрыхьыбыргӏвызара хӏтахъын, Земфира. Цӏабыргыпӏ, май ацӏыхъва угӏалагата ужвыгӏандзара архъвыхраква акӏвшитӏ. Апхьарта апны йапхьаз хӏсабиква рдырраква гӏадырцӏабыргитӏ. 9-й классгьи 11-гьи ауат архъвыхраква йахъыситӏ. Йшгӏахӏнырбауала, сынчӏва тынчта йыркӏитӏ хӏсабиква. Хӏсабиква йшырдыруа апшта, йшырзыкӏуа апшта йыркӏитӏ. Архъвыхраква йгӏахӏнарбатӏ асабиква йшапхьуз рдырраква, здырраква рыцӏа йцӏолаз балл бзигьи шгӏайгыз. Абар йсхӏвапӏта, апхьарта йапхъахауа апхьарта псыжв апхӏвыспачкӏвын 11-й класс йгӏалгауа Гебенова Самира рахӏа йбаргву апредметла химияла 80 баллов гӏалгатӏ. Ауи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, ахьарат апредметквагьи бзичкӏвынта йылкӏытӏ. Ауаса йапхьуз бзичкӏвынта абаллква гӏайгатӏ. Йыззымкӏызгьи аджв-гӏвыджь хӏымапӏ асабиква. Ауат уже арасахӏат пересдача рчпитӏ. Цӏыпхищти сынчӏви йакӏвсырпшитӏта, сынчӏва рыцӏа бзита, рыцӏа мирата йыркӏитӏ хӏсабиква архъвыхраква. Шӏыцраквакӏгьи рылапӏ, сынчӏва хӏайгвыргъьитӏ хӏпрезидент йбзирала Путин Владимир Владимирович йшихӏвазла, хӏсабиква предметкӏ арезультатква рымгвапхузтын йатаркӏхныс йахвитӏ. Ауи апш сабиквагьи хӏымапӏ, абар уже заявленияква азхӏкӏкӏитӏ, 4-го йа 5-го, уже йгӏайуамыз июль, йыркӏыхуаштӏ. Ауат йъацӏалуаш балл ду зтахъкву абауи апш йырхакӏитӏ, йырхакӏуаштӏ сынчӏва. Йара ауаъа йжвизхауа йгӏалгауа ахӏвссеи ачкӏвынчви рыцӏа йгӏалырхуа запш пкъыгӏваквазйа йыркӏныс? Йгӏалырхуа ансисквша йапшыпӏ. Обществознание гӏалырхитӏ щардагӏвы, химия гӏалырхитӏ, биология гӏалырхитӏ. Ауат рыцӏа йъацӏалквуш медицинский йцауа йтахъхитӏ химия, биология, обществознание экономический йцауа йтахъхитӏ, история гӏалырхитӏ юридический йцаквауа. Ауаса ансисквша йара ауи акӏвпӏ хӏызцауа. Ауат архъвыхраква ркӏра йара асквш шӏыц ангӏаталра угӏалагата анабачвагьи азшврыхӏазыруан, ауи гьакӏвума? Кӏьыдата йазалху амш апны йгӏашврайгунта, ауи шӏырхъа-шӏырхъа ауи йшакӏвшауа нашылартара апны швгӏалагата, йшчӏвауа, дасу йыквшвауа ачӏварта, уштагӏвуа, ухьыз шугӏвуа, ауат зымгӏва асабичкӏвынква йырхъазымкӏва дара анабачвагьи ахьыз швырхӏвазун. Ауат ззышвчпузйа йара? Цӏабыргыпӏ йбхӏвауа, йгьзным, йгьгӏваным ауи апш уыс акӏвхӏыршитӏ асквш ауацӏа. Анчва абачва азгӏаддитӏта аэкзаменква шакӏвшуш дхӏырдыритӏ. Ауи ззыхӏчпауа закӏыпӏ: анчва абачва йырдырра атахъыпӏ ауи баргвыракӏгьи шалам, ауи асабиква йшзахъысуаш, ауи зымгӏва ауи металлодетекторквагьи хъагьи зымгӏва ззырчпауа асабиква тынчта, йнашылта архъвыхраква йшадынхалуаш, закӏгьи йгӏанамрыхӏауата, ауат зымгӏва ародительква йрахӏхӏвитӏта йгӏаргвынгӏвитӏ даргьи. Азджьакӏ арайонква, город сиздрума, анчва абачва щардагӏвы йгӏайитӏ, аэкзаменква йкӏылагылатӏ. Хӏа хӏпны, хӏрайон апны ауи апш йаъата Апхьартаква гьрымхчатӏ. Щта, ауи апш йгьызбум, ародительква йтынчпӏ, ргвы тынчпӏ, йгӏайитӏ асабиква нашылырквын аэкзамен, йацапӏта йцахитӏ. Ргвы тынчпӏ, рсабиква йшапхьаз апш йшыркӏуаш рдыритӏ. Агӏвычӏвгӏвыс аджвы дгьгӏайымрыхӏатӏ, тынчдзата йакӏвшатӏ сынчӏва. Социальные сети хӏва йызпхьауа апны щардала анабачва, арса йхӏхӏвапӏта, гӏвбата тшыршитӏ. АЕГЭ-ква ауи рсабапра, рбзира зылазхӏвауагьи йызгвапхауагьи аъапӏ. Архьарата анабачвагьи ауи асабиква рызгӏвадарагьи шалнардзгӏауа, йшаршвауа йазыразымкӏва ауаса хъвыцра щардагьи уанйитӏ. Бапхъатала йшпабауа ауат агӏвылъаныкъвакӏ, сидырума, йгӏазлыцӏуа ауи амразыраквагьи хъагьи? Ауи амразыра гӏазлыцӏуа ауи акӏвпӏ: асаби бзита йампхьаз дшвитӏ. Архъвыхраква ангӏадзара асхъан йымдыруа дшампхьаз йдыритӏта дшвитӏ йкӏныс. Ауи ахъазла нервничать йчпитӏ, сиздырума, закӏыта дцитӏ аэкзаменква рпны. Ауасагьи йаъапӏ. Ауаса бзита йапхьаз, асквш шабгу, асквшыкӏ гьакӏвым, апхьарта дъацӏапхьаз шабгу бзита йапхьакваз тынчдзата йнашылитӏта йырзыкӏитӏ. Йшызбауала, ауи архъвыхраква йатахъыпӏ, йауа ухӏвузтын, ауи асабиква гӏацӏалуаш апны ари арезультатквала йзыцӏалуаштӏ мирата. Апхъала хӏа хӏныцӏалуаз асхъан йшпаъаз, аинститутква хӏныцӏалуаз асхъан? Апхьарта экзамен хӏкӏуанта хӏгӏалгунта хӏгӏацӏалуаш агород хъарасныгьи аргванысныгьи хӏцун, хӏцунта ауаъагьи экзамен атахӏкӏхуан. Ужвы рыцӏа миразшва йызбитӏ аинститутква уыцӏалныс. Аэкзаменква ЕГЭ укӏрыквын урезультатква бзихузтын йгӏаутахъу вуз уыцӏалуаштӏ. Москва ухӏвума, Санкт-Петербург ухӏвума, Ставрополь ухӏвума, рыцӏа йгӏаутахъу вуз узыцӏалуаштӏ. Ауи бзирата йспхьадзитӏ са. Ужвы азджьакӏ ауи ЕГЭ ныхра атахъыпӏ хӏва йалачважвитӏта, швыла йгӏацӏазщта, ауи нухырквын рыцӏа баргвхуштӏ асабиква ыцӏалныс. Ауаса йшызбауала, вуз йыцӏалуаш йкӏрагӏазтӏ ЕГЭ. Авуз йыцӏамылуаш ашкол апны экзамен тшыткӏ йкӏрагӏазта аттестат гӏайграгӏазтӏ. Ауаса йырчпузтын рыцӏа бзихушызшва йызбитӏ. Зымгӏвагьи гьыцӏалуам. Йзыцӏамылуа, йызтахъым йымкӏрагӏазтӏ ЕГЭ. Ауаса йырчпузтын бзихушызшва йызбитӏ. Тамам. Датшагьи ари апш уыс. Асквш аурала йара апхьарта дъадзапхьуз асаби ари бзидздзата хвбагӏвацала дапхьауа дгӏамгӏвайстӏ, ауаса, сидрума, йгвы дакӏв йакъвпытӏ, закӏыта, сидрума, дшватӏ, датша швхӏаусыгӏвакӏла ауи архъвыхра апны йдырраква зымгӏвагьи йзыгӏамырбатӏ. Ауи йгвгьи йыцӏалхуаштӏ, ауи чӏвыурагьи днадзахуаштӏ, ауи, сидрума, лагӏваласрагьи, гвакъвпрагьи, ауи балахӏра дутагьи хъагьи. Ауи апшу асабиква йрабхӏварйа? Йанакӏвызлакӏгьи апхьартаква санцара асхъан авыпускникква сыршӏашвалитӏ щардата. Йрасхӏвитӏ: ауи экзаменква шврыхӏазыр, йшвкӏы, ну результатква дакӏв закӏыта йамуазтын, ауи ахъазла абзазара гьгӏашӏасуам. Йъашвтахъыз авуз швзыцӏамылуазтынгьи датша вузкӏ швыцӏалхуаштӏ, датша специальностькӏ швзыцӏалхуаштӏ. Сиздырума, йампхьауата гӏвычӏвгӏвыс дгьгӏанхум. Абзазара ауыла йгьгӏашӏасуам. Абзазара гьгӏашӏасуам. Рахӏагьи йагъьта специальностьгьи раухитӏ, нхартагьи раухитӏ, йынхитӏ. Ауи хӏсабиква асквш ауацӏа щардата хӏпсихологква рыдынхалитӏ. Апхьартаква рпны йгӏакӏвызлакӏгьи психолог дхӏымапӏ. Йрыдынхалитӏ, йрачважвитӏ, ауат зымгӏва гӏаргвындыргӏвитӏ. Абзазара ауыла йгьалгум. Датша мгӏвакӏв дтагылта дымгӏвайсуаштӏ, йзымкӏызтынгьи, йъатахъу авуз дыцӏамылызтынгьи, датша вузкӏ гӏанайауаштӏ, дгӏацӏалуаш гӏанайауашта дапхьуштӏ, дбзазуштӏ, анхара джвыквицӏуштӏ. Хӏсабиква ауаса йхӏырбагъьитӏ. Абар девятый классын аэкзаменква асабиква намшылскӏва срыдзхъагылын, йшпаъу швнастроенияква агьиква схӏван сырцӏгӏан, пхӏвыспачкӏвынкӏ дагвынкьуа дчӏвыуа далагатӏ. Арса дгӏасгвыцӏасхӏван, Бызчӏвыуа ачӏвыйа, йгӏаншам магӏни, бзидздзата йбкӏуаштӏ, бзитагьи дапхьун асаби апхӏвыспачкӏвын. Дахъгвыргӏвитӏта, лылацквагьи лзымкӏтӏ, дчӏвыу-дчӏвыуын, дашӏасхтӏ, днашылын, бзидздзатагьи йылкӏыхтӏ аэкзамен. Ауи акӏвпӏ, йгӏаншитӏ ауасагьи, асабиква гьапшым. Дзачӏвызлакӏгьи йдырра атахъыпӏ, абзазара апны ауи апш рхъвыхра щарда гьаъазлуштӏ. Арса укъаручкӏвынква рыбагъьата, ауыгьи шӏырхъакӏпӏ, ауыгьи сахъысра атахъыпӏ хӏвата тшурыбагъьата уахъысра атахъыпӏ. Абзазара уыла йгьалгум. Ага гӏаншитӏ, упахьла ага гӏаншуштӏ ауи апш моментква. Йызсайуаш, рыцӏа майрата уадгылра атахъызапӏ ауи уысгьи. Йыжвбахауа акласс щардагӏв гӏацӏцӏма, ауи йжвизхауа, йыркӏуаш архъвыхраква йырчвшвауата йгьи йабацӏалквауа ауат, йгӏалырхквауа запш ачӏвагӏаквайа? Цӏабыргыпӏ йбхӏвауа, хӏсабиква йгӏацӏцӏитӏ, йыжвбахауа класс йгьцум, щардагӏвы аколледжква йцитӏ, йапхьитӏ аколледжква. Абар сынчӏва 145 сабита йгӏацӏхӏщтитӏ, 11-й класс 25-пӏ йнадзауа. Йашӏырпшы. Щта, ауи акӏвымкӏвагьи апхьартакӏ хӏымапӏта Абаза район апны, агӏвапхьартакӏ апны 11-й класс гьхӏымамызтӏ сынчӏва. Йхӏрыпхьуш гьхӏымам, йыццӏитӏ. Цӏабыргыпӏ, асабиква аэкзаменква тӏакӏв йаршвитӏ, сиздрума, рыцӏа аколледжква йапхьарквын, аколледж йгӏалгарквын, авузква йыцӏалныс рыцӏа йрымамирахитӏ, ауаса йгӏалырхитӏ. Йара щта абзазара апны ауи аквтанай ачӏвагӏа гӏацӏгартаква йгӏацӏугуш, уызпхьуш ачӏвагӏа абзазара апны рахӏа йатахъшва йгьаъам уахьчӏва хӏзаман. Угӏапшыхырквын, юрист, менеджер, айхӏарагӏв ауи акӏвпӏ тшыззынадырхауа. Йара архьарата квтанай ачӏвагӏа гӏацӏгартаква рпны уапхьарквын абзазара апынгьи Ауыгьи асабиква йрахӏхӏвитӏ, цӏабыргыпӏ, ауыгьи йрахӏхӏвитӏ. Асабиква абар рабочий специальностьква йгьуауам, мастер бзи гьуауам, рзарплатаквагьи бзита йгӏаргитӏ, аспециалистква гьаъахым. Йахӏбауа апоколение ныцӏын уже молодёжь гьаъам. Ауи апш специальностьква: электрик, газосварщик, экскаваторщик, сиздрума, щарда гӏашӏупхьадзауаштӏ, ауи апш аспециальность зму зынзаджвыкӏгьи нхарта даъата дгьгӏанхушым. Йзарплатаквагьи бзита дынхуштӏ. Хӏсабиква ауатква рахӏхӏвитӏ, уже абар физика рыцӏа йгӏалырхныс, информатика гӏалырхныс, математика гӏалырхныс, абауаса йаквхӏыргвышхвитӏ асабиква рабочая специальностьква йшапхьуш, рбзазара рыцӏа мирахуштӏ, йызланхуш ачӏвагӏа гӏацӏыргуштӏ. Йауаштӏ, йбзипӏ, Земфира, арыпхьагӏвчва швынхара ауаса хвду шаму гӏанарцӏабыргхуата, ауата йыцӏшвщтуа ашӏаква, ачкӏвынчви ахӏвсси, ражва пшдза, ражва пшка, ражва бзи даргьи гӏашвархӏвхуата, ауат уахьчӏвала йазрыпхьауагьи тшгӏашвзынадырхауата Аллахӏ дшвзыразхатӏ рхӏвузтын, ауи ахв швабыжта йдупӏ йгьи арыпхьагӏв швынхара ахъазгӏваца йшымдзуа, абзазара щаъата швшацӏагылу гӏанарцӏабыргитӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ баргьи, уакӏвымкӏва угьзынымхушызтӏ апхьарта. Хӏыщымта программа нахӏырцӏитӏ. Ари йгӏвбахауа атшчӏвара апны ужвыгьи йпшдзу агӏаншаракӏ хӏаквчважвуштӏ. Абаза уагӏа хӏспорт академия асквш гӏаталынгьи уыс бзи щарда акӏвдыршитӏ. Йапшым аспорт хъвмарраква, атурнирква адыргалитӏ. Ауи апшта дукӏ мцӏуатагьи шахматла ахӏбачва гӏаланадыркӏуата турнир пшдза акӏвдыршатӏ. Ауи далапштӏ ажурналист Темыр Альбинагьи. Хӏапшитӏ. Абаза уагӏа рспорт академия йадыргалыз анкъвакъвраква абаза кытква йгӏартыцӏыз шахмат тасрала абзибагӏвчва азыркӏкӏытӏ. Чкӏвынргӏа рыхъазла ари йапшу турнир акӏвшахьан, ари азын зкъаруква зырхъвыхырныс зкьазуз ахӏбачва ракӏвпӏ. Йапхъахауата анкъвакъвра йалазлуш рыхьызква гӏадырбергьыльтӏ. Заманла йасуашма, момкӏва датша хабза гӏадрысабапушма щаквдыргылтӏ. Уадыргӏвана 20 йнадзуз анкъвакъвгӏвчва ахъвмарра джвыквырцӏатӏ. Инджьыгь-кыт апны апхьарта турнир шахматла йакӏвхӏыршитӏ. Ауи йшцаз ауи акӏвпӏ: асквш ахъа Академия спорта народа Абаза апхьагӏвчва йапхьауа абаза кытква рпны зымгӏва рпны апхьарта йапхьаквауа рыхъазла ари апхьарта апны Йынджьыгь-Кыт йгылу шахматный турнир акӏвхӏыршатӏ. Шахматный турнир анакӏвхӏырша ахӏбачва йгӏайта болельщикта йгылакваз йыргвапхатӏ, ауатгьи йахӏхӏватӏ, йауашызтын хӏахъалагьи закӏ хӏзышвчпа рхӏван. Шахматный турнир ахӏбачва кытква йтакву йгӏайта зымгӏва хӏхъвмаруштӏ рхӏван, йахьчӏвала йшвыжвбауа абарахь атурнир акӏвхӏыршитӏ шахматный. Абаза кыт йаъу шабгу хӏызгӏайтӏ, йчӏвата йхъвмаритӏ, хгруппакӏта йгӏахӏшватӏ. Ахгруппакӏ апны йайгӏайуа на второй тур дцауата, йахьчӏвала абауаса йакӏвнахӏгӏвитӏ. Шахмат уакъыль зрыцӏарауа, йзрыпшгӏауа, анхьанатанархараква йрыламгӏващауа спорт квпшырапӏ. Ари атшын ахъвмарраква йгӏадгылыз анкъвакъвгӏвчва рныбжьла гьапшымызтӏ: рыцӏа йахӏбадзаз Напщ Зарамыкв сквш 83 дыртапӏ. Ауи рыцӏа йчкӏвынкву дгӏархьымшвауата, йакъыль ацӏарара гӏайырбауа дхъвмартӏ. Йапхъахауата зкъаруква зырхъвыхыз йрылан Цекъва Алии Къумыкъв Мухӏамади. Али азын Цекъва Али йчӏвахъахьхатӏ. Йапхъахауа сынбжьагӏв сычӏвашварныс гьстахъымызтӏ, зынла ауи сари хӏашӏашван. Ари атурнир йгӏандыршаз швабыжта сайгвыргъьитӏ нархӏва асхъан, абаза кытквагьи йыкваз зымгӏва алазлуштӏ рхӏван. Йшыжвбауа апшта, абар ачкӏвынчваква щарда гӏайтӏ, хӏайгвыргъьитӏ, хӏабадыритӏ йахьчӏва. Хӏапхъалагьи рыцӏагьи уацӏырхта йхъвмарныс акӏвпӏ йшырхӏваз. Швабыжта сазыразпӏ са ари йгӏандыршаз анкъвакъвра. Ара йгӏадгылыз зымгӏвагьи шахмат асра алкӏгӏараква бзита йырдыруан, йауа ухӏварыквын, зымгӏвагьи ари аспорт квпшыра бзи йызбауа, ззаман хвит ауа, азал зхуа ауагӏа ракӏвпӏ. Йацшӏакӏта йырхӏвун ари апш анкъвакъвраква ракӏвыршара уыс бзита йшгӏаджвыквырцӏаз. Бзиамкӏва йатахъдзата, йатахъдзата. Вообще абаза кытква са сшазхъвыцуазтын, швабыж чкӏвынчва бзиква хӏымапӏ, бзита йхъвмаруата, урыладухуашта щта. Я кандидаты в мастера спорта, мастера спорта. Швабыжта йсгвапхитӏ, особенно хӏкытква бзи рбитӏ. И йаргьи ауагӏа щта йгьитшунарыпшгӏитӏ, йгьи хъвыцатӏ уахьчӏва. Таразта, йгьита зымгӏва щта йашӏурпшуа, йшдзуш зымгӏва ацкӏыс абапӏ. Швабыж сабап ду алапӏ ауи ашахмат. Йара вид спорта йапхьадзитӏ. Уархъвыцитӏ, логическое мышление зырхӏвауа щта. Ауыла бзита уархъвыцитӏ щта. Ауи йаламкӏва асабиква рыхъаз швабыж, швабыж сабап алапӏ. И саргьи бзи збитӏ. Схъвыцищтара саситӏ, но ауи бзидздзата сгьамшвазтӏ, ужвы компьютеркӏгьи сацасуа салагатӏ. А так ачкӏвынчваква хӏанйарыквыз бзита хӏхъвмаритӏ. Анкъвакъвгӏвчва йгватшныта йхъвыцуа чӏвырхъапхьадза трыпуан, атшыла йцушма, момкӏва аферзь чӏвырхъушма йазхъвыцуан. Уадыргӏвана акӏвпӏ ашахмат гъвы йыквгылу анаддрыпуз. Ари йшхӏтахъу цӏаста йхӏчпарныс сквш йгӏайпхьадзагьи Академия спорта народа Абаза йара абари апш пшдзата айцӏбачвагьи рыхъазла турнир хӏчпауа, ахӏбачвагьи рыхъазла турнир хӏчпумца, абарса шахмат шу зымгӏвагьи йыжвдыритӏ, как вид спорта интеллектуальнапӏ. Уархъвыцитӏ, уарпшитӏ, йунарбитӏ, ухъа бзита йархъвыцитӏ. Ауи ахъазла цӏаста йхӏчпата сквш йгӏайпхьадзагьи айцӏбачвагьи рыхъазла, ахӏбачвагьи рыхъазла абарса шахмат турнир акӏвхӏыршарныс хӏгвыгъапӏ Академия спорта народа Абаза. Ахъвмарраква адзакӏвшуз зны ачвынцӏы шпссгӏауа уагӏауата йдауышвахун, зынгьи амакӏра мачӏкӏ гьалата абыжьква духун, ашараблыра рхъадзгыла йхъвмаруан. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Атурнир амщтахьла зымгӏва тшырзынайырхатӏ Абаза уагӏа рспорт академия аунашвачпагӏв Тлыс Мурат. Аллахӏ дшвзыразхатӏ йахьчӏва йгӏайззаз, хӏгвы пшыхьта шврыстӏ, йшвчпазгьи, швкъаругьи, швчӏвырхъата йшвчпазгьи, швгӏайызгьи зымгӏвагьи, зымгӏва хӏгвынгӏвитӏ, уыста йшвымазгьи зымгӏва кӏасхъвсан араъа швгӏайтӏ. Йахьчӏва йхӏчпаз ауыс Ну, йгьгымхам, бзипӏ зымгӏва рыхъазлагьи. Ацӏыхъва апны зымгӏва абарса хӏгвыргъьауа хӏалагылапӏ, йалахӏ абарса зымгӏва хӏашӏамшва, уыс щарда абарса пшдзата йацхӏшвырца. Запш анкъвакъвразтынгьи апны йхабзапӏ йапхъагылагӏвхакваз щаквыргылырныс. Ауи акӏвпӏта, абаллква йшгӏадырбазла, йапхъахауа гыларта йчвхатӏ Апсуа кыт йауу анкъвакъвыгӏв Кӏвыждза Казбек. Ауи аграмота, амедаль, акубок йыквнадыргаз акӏвымкӏвагьи атурнир асуагӏа хъада ашахматква йнапӏыцӏарцӏатӏ. Ауи йшихӏвауала, шахмат асра дхвыцищтара бзи йбитӏ. Уахьчӏва анкъвакъвраква рпны партия майракӏгьи шаъамыз гӏаликӏгӏатӏ. Швабыж багъьата йхъвмартӏ Пӏаз Альберти Цекъва Алии, йхӏвитӏ апхъагылагӏв. Швабыжны йсгвапхитӏ атурнир шйакӏвшаз. Аллахӏ дырзыразхитӏ йадызгалаз ари атурнир, Академия спорта Абаза «Алашара» бзита йакӏвдыршатӏ. Швабыжта баргвыта апхъа ара сызгӏайтӏ, мирата йгьгӏамитӏ. Ачкӏвынчва зымгӏвагьи бзита швабыжта йхъвмаритӏ шахмат. Аллахӏ весгьи дырзыразхатӏ, абара акыт хӏахьаъугьи Нчыкӏчкӏвынгьи швабыж зымгӏвагьи йхӏгвапхатӏ, йхӏгвапхатӏ. Акыт апны хӏхъвмаруан, хӏцӏайта хӏырбжьун, айхӏбачва, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Профессиональныйта хӏгьаламызтӏ зджьаргьи, хӏара-хӏара тшагӏбжьун, книгаква хӏрыпшуан, газетква хӏрыпшуан, партияква, чемпион мираква шхъвмаруаз шейлырхуа хӏдырбунта, хӏаргьи ауат йлахӏхуамца самоучката йухӏварквын, ауаса тшагӏбжьан. Йгӏвбахауа гыларта йгатӏ Акъвбина Пӏаз Альберт. Ауи швабыж айрышта дхъвмартӏ, йылшараква шбзийу зымгӏва йдйырбатӏ. Йхпахауа гыларта йчвхатӏ Йынджьыгьчкӏвын кыт абзазагӏв Цекъва Али. Ауи цӏолу, йщаквкӏу хъвмарща пшдза гӏайырбатӏ. Анкъвакъвыгӏвчвагьи ахъвмарраква йырпшырныс йгӏайызгьи зымгӏва рнашхква щтӏыхта йабабатӏ, йабадыртӏ, йанкъвакъвтӏ. Анщачва, уахьчӏва хӏыщымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Бзила, йащтагӏайуа апщашадза.